Här Staatsminister, Här President, Här Kongresspresident, Där Dammen an Hären, léif Frënn, fir d'alleréischt, opgrond wat virdru war, ech sinn ee vun deenen, dee mam Wolfgang an deenen 32 Joer duerch d'Schoul gaangen ass oder net, an ob et dann en Erfolleg war oder net, dat muss de Wolfgang dann dono selwer bewäerten oder net. Op alle Fall dem Wolfgang e grousse Merci fir déi Bildungsaarbecht, déi hien ugefaangen huet, souwuel an der Gewerkschaft wéi an der Partei, an och am Numm vun all deenen, déi bei him duerch d'Schoul gaange sinn, e grousse Merci an eng glécklech an agreabel Pensioun an Zukunft. Där Dammen an Hären, léif Frënn, haut ass et fir d'zweet an och mäi leschten Optrëtt als Generalsekretär op engem CSV-Nationalkongress. Dëst opgrond vun all deenen tragesche Momenter, déi mer am vergaangene Joer erlieft hunn. Fir d'alleréischt war et, dass de Lulu aus fräie Stécker decidéiert huet, opzehalen als an der aktiver Politik. Doduerch ass d'Diana Dehm an d'Chamber komm. An dono hat mer den trageschen Doud vun eisem Frënd, dem Mil Majerus, wou d'Tessy Scholtes nogerutscht ass. An dono hate mer den trageschen Doud vun eisem Frënd, de Lucien Thiel, wou de Serge Wilmes nogerutscht ass. Domat huet d'Partei eng Erneierung gemat, well mär hunn domadden zwee ganz jonk Deputéierte bäikritt. An csv ass haut déi Fraktioun an der Chamber, déi déi jonksten Deputéierten hunn. Mee et ass awer och haut fir eng Kéier, de Michel hat et virdru scho gemat, dem Mil an dem Luce Merci ze soen fir dat wat se gemat hunn fir d'Land, fir d'Partei a fir d'Fraktioun. An et ass och haut de Moment wou mer eis solle verneige virun deem wat si gemat hunn op den jeeweilege Posten déi se besat hunn am Interesse vun eis alleguerten a virun allem am Interesse vum Lëtzebuerger Land. Léif Frëndinnen a Frënn, ech war houfreg, Generalsekretär vun der csv nach eng Stonn laang ze sinn. Et huet mer ganz vill Freed gemat an ech wëll en Deel vu Mercië lassginn. Ech wëll Merci soen de Sektiounen fir déi Ënnerstëtzung, déi ech kritt hunn, wou mer zesumme mam Georges ënnerwee waren a mam Serge wéinst der Parteifinanzéierung, wéinst der Weiderbildung, déi mer op eng aner Pist gesat hunn, wou am Ufank vill Froen sech gestallt hunn, ass dat de richtege Wee oder net? An ech wëll all deene Leit villmools Merci soen. Ech wëll Merci soen der Fraktioun an der Regierung fir déi gutt Zesummenaarbecht, déi mer hate vum Generalsekretariat hier, deenen zwee Sergen, dem Nathalie, dem Marie-Jeanne, déi et sécher net ëmmer einfach hate mat mir, well wann et net esou gaangen ass, wéi ech wollt, da kann ech och nach ganz desagreabel ginn. An am Laf vun där Zäit ass och nach de Pit bäikomm an elo virun e puer Méint de Marco. Hinnen alleguerten e villmools Merci fir déi gutt Zesummenaarbecht. A wann et heiansdo mol méi haart erofgaangen ass, et war op alle Fall ni perséinlech gemengt, dofir och nach eng Kéier e grouse Merci. E Merci geet och un d'Mataarbechter vun der Fraktioun, dem Nadia, dem Nico, dem Marc, dem Max, dem Paul, dem Charel, dem Judith, dem Marie-Louise an dem Florence. Si hu mat hirer Kompetenz a mam Know-how och dozou bäigedroen, dass mer an der Partei verschidde Saache konnten zesummen ugoen, Partei a Fraktioun, an ech mengen, dat ass och gutt esou. A si waren och mat derbäi, wa mer déi néideg Akzenter gesat hunn an eiser politescher Ausriichtung. Merci dem Generaltresorier, dem Georges Heirendt, deen et fäerdegbruet huet, d'Finanzen an der Riicht ze halen. Mir hunn haut säi Bericht héieren. Mir hunn de Bericht héiere vun de Kasserevisoren, mee da gëtt jo nach en aner, deen eis kontrolléiert, an dat ass d'Cour des Comptes. An do si mer och ëmmer déi, déi déi beschten Nott ausgestallt kréien. An dat ass säi Verdingscht, awer och de Verdingscht vun de Lokalsektiounen, déi do esou massiv matmaachen. E grouse Merci un déi zwee Vizepresidenten, de Claude an d'Octavie, déi ëmmer mat Rot an Dot derbäistungen. E besonnesche Merci awer dem Michel. Do wollt ech mech an de Spautze Marc hu ganz ënnerschiedlech Charakteren. Si hu verschidde Qualifikatiounen, hir Usiichte sinn net ëmmer déi selwecht, mee si hunn eng politesch Iddi, an dat ass déi, si sti grued fir hir Partei. Et ass net déi eege Persoun, déi zielt, mee et ass nach ëmmer den Intérêt vun der Partei, deen am Mëttelpunkt muss stoen. Sou war et fréier, sou ass et haut an sou wäert et moar sinn, getrei deem, wat mär zwee doheem mat op de Wee kritt hunn. Michel, ech wëll der och perséinlech Merci soen, net nëmmen als Parteipresident, mee och an enger Phas, wou et mer net grad esou positiv gaangen ass virun e puer Méint, waars du ee vun deenen, deen ouni ze zécken direkt hanneru mer stong. An dat war och wichteg. An dofir e grouse Merci un dech, well et war der keng Stonn ze fréi an ze spéit deemools, wou fir mer ze hëllefen, meng Wonnen ze lecken. Dofir e grouse Merci un dech an och an Zukunft wäerte mer nach vill kënne zesumme schaffen. Schwéierpunkt vun eiser Parteiaarbecht déi lescht Jore waren d'Gemengewahlen, typesch Gemengewahlen mat Héichten an Déifte fir all d'Parteien. Op dëser Plaz wëll ech all deene felicitéieren, déi hiert Zil erreecht hunn an an de Gemengerot komm sinn. Ech wëll awer och deenen e grousse Merci soen, déi d'Zoustëmmung net direkt kritt hu vum Wieler. Si hunn awer trotzdeem alles an d'Wee gesat an nëmmen dank hirem Asaz vun alle Kandidatinnen a Kandidaten huet csv dat Wahlzil erreecht, wat mer erreecht hunn. Mir hunn et fäerdeg bruet, an 43 Gemengen, Proporzgemenge mat Lëschten unzetrieden, mat eegene Lëschten, net mat Etiketteschwindel, wou déi eng Kéier Biergerlëscht heescht an déi aner Kéier Fairer Bierger, mee mir sinn iwwerall als csv ugetratt. An dofir all deene Leit, déi dat gemat hunn, e grouse Merci. Mär hunn an de Proporzgemengen net Kasch-Kasch gespillt mam Wieler, mä hu kloer op den Dësch geluet, wien eis Leit sinn. Mär leie vu Schëtter mat 14,4 Prozent, wou 3 vun eisen Kollegen net méi mat ugetratt sinn, wat eis en Achillesfers ass, wou mer awer mam Jérôme Lenert e ganz jonke Conseiller hunn, deen zesumme mat där Equipe, déi do ass, alles wäert drusetzen, fir och do gestärkt erauszeginn, bis bei de Vladimir Hoffmann mat 73,41 Prozent Ze Habscht, wou ech dem Serge nach eng Kéier kann félicitéieren. Ech mengen, de Putin wier entsat, wann en héiert, dass hei zu Lëtzebuerg an enger richteger Demokratie ee kann 73,41 Prozent kréien. Dat ass eist bescht Resultat. De Serge kann houfreg drop sinn, fir dat, wat en do erreecht huet, an dat ënnert dem Fändel vun der csv. Mir hunn an de Proporzgemengen 19 Sëtz bäigeluet, vun 151 op 170 Mandater. Mär sinn haut a 25 Schäfferéit vun 43 Proporzgemengen. An och ech mengen, dat ass eng gutt Aarbecht, déi mer geleescht hunn. An deene 6 neie Proporzgemengen, zu Habscht, zu Fréiseng an zu Sandweiler, hu mer de Buergermeeschter, zu Réimech si mer am Schäfferot, Zu Betzder si mer déi stäerkst Partei. Do ass sech och net grad un alles gehale ginn, wéi de Wieler geschwat huet. An zu Luerenzweiler si mer och déi stäerkst Partei, well déi aner, déi virun eis sinn, déi hu Cache-cache gespillt, mat Etiketteschwindel an d'Wahle gaangen. Mee et ass op alle Fall esou, datt d'CSV déi Partei ass, déi déi gréissten Zoustëmmung zu Luerenzweiler kritt hat. Där Dammen an Där Hären, léif Frënn, Mer sinn den 9 Oktober confirméiert ginn. De Laurent huet gesot, et muss een eng Kéier eng Analys maachen, wat doudsécher richteg ass. Mee op alle Fall, déi, déi virun de Wahlen eng déck blo an eng déck rout Lëps gemat hunn, fir en nationalen Test draus ze maachen, déi sinn op alle Fall säit deem Dag méi roueg ginn. Dat gëllt fir den Député-maire vun Diddeleng, dee och nach Parteipresident ass, respektiv den Député-maire vu Feelen, deen och mol a senger eegener Gemeng net méi den Éischte ginn ass. En hat gesot, e giff et zu engem nationalen Test fir d'Landespolitik ausruffen, mee op alle Fall, Här Etgen, ze feelen hutt Där den Test net gepackt. Där Dammen an Hären, léif Frënn, dat waren déi puer Wuert, déi ech nach eng Kéier wollt soen als Generalsekretär, fir Iech alleguerten dofir villmools Merci ze soen a mengem Nofolger, dem Laurent respektiv dem Serge, eng glécklech Hand ze wënschen fir déi nei Aarbecht, déi op se zoukënnt. Ech wëll hinne soen, Dass et heiansdo haart ass, mee et gi méi schéin wéi där béiser Momenter an ech sinn dovun iwwerzeegt, dass d'Partei an där richteger Opbrochstëmmung ass, fir dass mer och déi Wahlen an déi Erausfuerderungen, déi virun eis stinn, 2014 bei de Wahlen kënnen ugoen. Léif Parteifrëndinnen a Parteifrënn, Ech wëll awer da vun der Geleeënheet profitéieren, fir am Numm vun deene 25 aneren Deputéierten an a mengem perséinlechen Numm der Partei an dem Parteipresident Michel Wolter villmools Merci ze soe fir déi gutt Zesummenaarbecht. Merci der Regierungsekipp mam Jean-Claude Juncker un der Spëtz fir déi gutt Zesummenaarbecht, déi mer haten tëschent Fraktioun a Regierung. Och an Zukunft muss dat Dräieck Partei, Regierung, Fraktioun et fäerdeg bréngen, ze schaffen, eng Politik aus engem Goss ze maachen, wéi mol eng Kéier en Titel op enger Ried war vun engem Kongress. An doduerch musse mer och vläit an der interner Kommunikatioun besser ginn, fir et fäerdeg ze bréngen, nach méi Leit vun der Politik, där gudder Politik, déi mer maachen, iwwerzeegt ze kréien. Ech si vun iwwerzeegt, Dass et eis geléngt dat ze maachen, getrei dem Wahlprogramm a getrei dem Koalitiounsprogramm, dee mer mat der LSAP ofgemat hunn. Jiddwer Partner an deem Dräieck huet seng ureegen Aufgab a mécht op der jeeweileger Plaz dat, wat am Interesse vum Land dat Bescht ass. Well eent ass kloer, Fir d'éischt kënnt d'Land an Europa an da kënnt eréischt d'Partei. Dat war beim Här Werner esou an dat ass och d'Regel haut nach an och déi Regel gëllt haut nach, Fir d'éischt d'Land an da kënnt d'Partei. Eis Regierungsmannschaft mam Jean-Claude un der Spëtz mécht eng Politik, déi wichteg a richteg ass, fir eist Land an Europa esou duerzestellen, dass och Lëtzebuerg muar nach eng Roll. an Europa spillt. D'Fraktioun suergt derfir, datt d'Ofmaachungen, wéi se am Koalitiounsprogramm ofgemat gi sinn, zesumme mam Koalitiounspartner ëmgesat ginn an hält sech esou gutt et geet der Regierung de Réck fräi. Als Fraktioun vun enger Regierungspartei ass et eis Flicht an eis Aufgab, déi Decisioun, déi mir zesumme geholl hunn, och ëmzesetzen an ze verteidegen. Als Fraktioun vun enger Regierungspartei ass et net wéi an der Oppositioun, datt et duergeet, mat populisteschen Aussoen Land a Leit géint d'Regierung opzestëppelen. Als Majoritéitsfraktioun gëllt et zesumme mam Koalitiounspartner déi Politik ëmzesetzen, déi am Koalitiounsprogramm steet. Heiansdo si mir eis mat eisem Koalitiounspartner iwwer de Wee net eens, fir d'Zil z'erreechen. Mee dat ass jo awer och normal an dat ass jo och logesch, well soss wiere mer jo alleguerten an enger eenheetlecher Partei a mir hätte kee grousse Parteiespektrum. Dass d'Zil, dat ass dat, wat zielt, mee iwwer de Wee gëtt et och do grouss Meenungsverschiddenheeten. Mir mussen als csv erëm eisen al Tugenden zeréckkommen, souwuel am Nationalcomité wéi an der Fraktioun, sachlech mateneen ze diskutéieren, kontrovers ze diskutéieren, esouguer ze streiden an dann no laange Berodungen an Diskussiounen mat enger, ech betounen, mat enger Meenung no baussen ze goen. Dëst war ëmmer d'Stäerkt vun der csv. Jiddwereen huet d'Kompromësser, déi an de Gremie fonnt gi sinn, mat gedroen. An der heiteger Zäit, wou allgemeng, an dat net nëmmen am politesche Spektrum, wou den Ech méi zielt wéi de Mär, oder de Mir, deemno wou ee wunnt, ass dat scheinbar vill méi schwéier ginn. Politik ass en Equippesport, dat hunn der e puer vergiess oder mir hunn et einfach verdrängt. Mee nëmmen am Wee vun der Politik brénge mer et fäerdeg, wa mer als Equipe, als Partei zesummestinn. An do giff ech drun erënneren, och de Laurent Zeimet huet et scho gesot, et wier emol ganz interessant an der Geschicht vun der csv ze bliederen, an deem décke Buch, wat d'Erna an Optrag ginn huet an dono de Fränz erausbruet huet, wou elo schonn déi lescht 5 Joer erëm feelen, do schreift de Pierre Dupong, et wier wichteg als Partei, Zesummen ze stoen, intern mateneen ze streiden, awer dono mat enger Kraaft a mat engem Mond no baussen ze trieden. An dat war, Dir Dammen an Hären, léif Frënn, net 2007, dat war 1917, wou de Pierre Dupong dat gesot huet. An ech mengen, wa mer zu deenen Tugenden zréckkommen, brauch keen ze fäerten ëm d'Zukunft vun der Partei, an da sti mer och ganz gutt do. Nëmmen als Ekipp, an der Regierung, an der Fraktioun an an der Partei brénge mir et fäerdeg, déi Akzenter ze setzen, déi noutwendeg sinn fir d'Zukunft vun eisem Land. Intern kënne mer streiden, mee no bausse musse mer zesummestoen. Mir gewannen zesummen, alleng verléiere mir. Dir Dammen an Hären, léif Frënn, mir sinn op der Lëscht vun der csv gewielt ginn an nëmmen duerch d'Kollektivresultat vun deene 60 Kandidatinnen a Kandidate si mir do, wou mir haut sinn. Déi 9 an der Regierung, déi 26 an der Chamber, 3 am Europaparlament an ech zielen och nach d'EU-Kommissarin dozou. Nëmmen déi Posten hu mer kritt, well mer an Ärem Optrag, mat Ärem Zoustëmmung konnten als 60 respektiv als 66 Leit déi Wahlen ugoen. An dofir nach eng Kéier e grouse Merci. An ech mengen och deen Optrag, dee mer kritt hunn, ass och eng Verflichtung vun eis vis-à-vis vun Äech, awer och vis-à-vis vun deene Leit, déi eis de Juni 2009 d'Zoustëmmung ginn hunn. Mir hunn déi Wahle gewonnen. Deemools huet de Fränz ëmmer gesot, mam mageschen Dräieck, Partei, Programm an de Spëtzekandidat Jean-Claude Juncker. Mir si gewielt ginn wéinst dem Programm, deen 2009 zu Jonglënster gestëmmt ginn ass. A mir sinn an der Regierung an hunn e Koalitiounsprogramm, deen 2009 zu Hesper ugeholl ginn ass. An dës Decisioune vun de Kongresser, déi d'CSV geholl hu, genau Dës Propositiounen, genau déi Saachen, déi och d'Lëschten ofstëmmen op de Kongresser vun der Partei, dat muss och eis Guideline sinn, déi mer an der Fraktioun an an der Regierung vertrieden, well et ass deen Optrag, dee mer kritt hu vun eiser Basis, vun eise Leit, an dat sidd Där haut als Vertrieder vun der Basis, déi hei sinn. Et ass wichteg, dass mer dat maachen an dass mer och deementsprechend déi Politik ëmsetzen. Als Vollekspartei ass csv breet opgestallt, well mir hu Leit aus alle Schichten, vum Handwierker bis zum Affekot, dem Ingenieur, dem Enseignant bis zum Dokter, dem Travailleur manuel bis zum Travailleur intellectuel, Fraen a Männer, Jonker a manner Jonker. Dat ass eis Stäerkt schonn zanter bal 100 Joer an dat ass och d'Spigelbild vun der Gesellschaft, wéi d'Gesellschaft haut do ass. Wann ee mat der Meenung vun engem net averstanen ass, verdeedegt ee seng Meenung an dono ass et déi, déi am Gremium geholl ginn ass. Där Dammen an Hären, léif Frënn, bei eis muss et heeschen, net mäin Zil ass, mee bei eis muss et heeschen, eisen Optrag ass, an et ass deen Optrag, dee mär kritt hu vun Äech an och vum Wieler. Am Géigensaz awer vun der Wirtschaft ass an der Politik d'Fro nom Optraggeber net ëmmer kloer ze beäntweren. Oft sinn et der méi, déi sech heiansdo och widderspriechen, an et ass net dowéinst, wou Politik oft méi onduerchsichteg schéngt. Wat ass also mäin Optrag? De richtegen Equiliber ze fannen tëscht Regierung a Chamber, tëscht Partei a Fraktioun. D'Partei, dat si mir alleguerten heibannen, huet e Programm, dee vum Nationalrot ausgeschafft an ugeholl ginn ass, an domadder si mir an d'Wahle gaangen. Dëst war de Kandidaten hiren Optrag an der Wahlcampagne, den CSV-Programm bei de Wieler bekannt ze maachen. No de Wahlen huet d'Verhandlungsdelegatioun tëscht der LSAP an der csv e Programm proposéiert, an zwar de Koalitiounsprogramm, an op dat ass den Optrag vun der Regierung a vun der Fraktioun. Et ass net wichteg, ween elo wou an deem Riedchen ass, mee et ass wichteg, datt mer dat ëmsetzen, fir dat mer gewielt gi sinn, an datt mer dat ëmsetzen, wat eist Land dodrop virbereet, wéi et muss weidergoen, och iwwer 2014 eraus. Mär mussen nei Weiche stellen, d'Weiche stelle Richtung 2014, fir dass mer et fäerdeg bréngen, dass och Lëtzebuerg dann nach ëmmer am Spëtzeplotter ka mathalen. An dat ass wichteg, getrei eisem Grondsazprogramm an och getrei der chrëschtlecher Sozialléier, wou mer eis Grondsätz jo hierhuelen. Un der Fraktioun ass et, zesumme mat der Regierung, mam Koalitiounspartner dat ëmzesetzen, wat am Koalitiounsprogramm steet, am Intérêt vum Land an am Intérêt vun de Leit. Mir brauchen eis als csv net beléieren ze loossen, Wat mer ze maachen hunn. Vill Leit, vill Politiker, ech hunn extra dat Buch hei, ech war et nach gëschter an de SIP siche matbruet, well wann ech heiansdo Zeitunge liesen an Radioe lauschteren a Politiker héieren, ass alles wat schlecht ass an deem Land, dat war ëmmer csv an alles wat gutt war, waren ëmmer déi aner. Hei ass e Buch, dat gëtt et beim SIP, d'Regierungen zanter 1948 Bis haut, ech menge virun allem déi Partei vu Feelen, pardon, net vu Feelen, mee vum Generalsekretär vu Feelen, d'DP huet vergiess, datt si och oft hei am Land mat an der Regierungsverantwortung war an elo alles mécht, wéi wann si ni eppes domat ze dinn hätten, ob dat a verschidden Dossieren ass an der Juridique, ob dat an Dossieren ass an der Aussepolitik. Och si ware mat an der Regierung, och wann et scho méi laang hier ass. Mee hei kënnen se noliesen, wéini se wat fir eng Verantwortung gedroen hunn. An et ass elo net fir ze soen, alles wat gutt ass, dat sinn déi ware mär, an alles wat schlecht ass, dat war csv. Där Dammen an Hären, léif Frënn, dat ass net dee Wee, wou mär wëlle goen. Mär stinn zu deem, wat mer gemat hunn. Mee et wier heiansdo net schlecht, wann déi aner Parteien och emol eng Kéier giffe kucken, wat se matgemat hunn zanter 1848, an net ëmmer ze soen, Alle richtegen Accent ware si an all dat anert, dat war déi béis csv. Villes gëtt ass als csv ënnerstallt. Richteg ass, datt csv fir den Index ass. Csv ass fir de Mindestloun. Den Index an de Mindestloun fonctionnéieren awer nëmmen op enger Basis, wou zanter csv zanter Joerzingten derfir suergt, datt se stëmmt. An dës Basis si gesond Staatsfinanzen. Déi 3 Finanzministeren am Sall, den aktuellen, de Luc Frieden, déi zwee fréier, de Jacques Santer an de Jean-Claude Juncker, wësse genau, wéi wichteg et ass a wat si hunn heiansdo missen un de Schrauwen dréinen a sech heiansdo de Béisen hu misse gefale loossen, well si gesot hunn, hei muss gespuert ginn an hei mussen déi richteg Accenter gesat ginn. A wann dann haut de Finanzminister emol eng Kéier eng Idee huet, Dann heescht et dann direkt, csv ass fir de Sozialofbau. Mee ass et net d'Aufgab vun engem Finanzminister, wäitsiichteg ze kucken an net nëmme bis zum nächste Wahltermin, well verschidden aner Leit interesséiert jo just d'Échéance 2014, sinn ech nach derbäi oder net. Mee wann de Finanzminister méi wäit wëll kucken, da muss dat dach awer och nach ëmmer erlaabt ginn. An do muss ech och Heiansdo verstinn ech och do verschidde Saachen net, déi een a verschidde Rieden héiert, ob dat an der Press ass, wou ee se liest, respektiv live matkritt. De Staatsminister an de Luc Frieden giffen heiansdo eng aner Meenung vertrieden, wann et ëm europäesch Finanzpolitik geet. Ech weess et jo net, mee ech hunn eng Kéier gelies, wat d'Aufgab ass vum Lëtzebuerger Finanzminister. An d'Aufgab vum Lëtzebuerger Finanzminister ass derfir ze suergen, dass d'Lëtzebuerger Finanzen an Uerdnung sinn. An da gëtt et och esou eng Nott, déi fënnt Der op der EU-Kommissioun, do steet och dra wat d'Aufgab ass vun deem Posten, deen de Jean-Claude zanter siwenanhalleft Joer bekleet, nämlech President vum Eurogrupp, dass et ëm Eurogrupp geet an dass do heiansdo mol eng oder déi aner Saach aus Lëtzebuerger Siicht aneschters ass wéi aus europäescher Siicht. Dat schéngt mer awer logesch ze sinn. An dann ëmmer ze soen, Hei zu Lët, hei bei der csv, do giffen se mat verschidde Mënner schwätzen. Dat, Där Dammen an Hären, léif Frënn, ass eng komesch Aart a Weis, ass e komesche Stil, an dat ass net dee Stil, deen ech gesinn. Mee si probéieren dat jo och an aner Dossieren. Wann ech nëmme kucken, dass, wa se vu Berdorf oder vu Beetebuerg, mee ech hoffe mam Laurent als Buergermeeschter, dass de Wand do elo emol e bëssen aneschters gëtt, do heescht et, de Luc Frieden ass géint de Mindestloun. Dat schäizen se ze Beetebuerg, well den Här Lux do emol gewunnt huet, an dat schäizen se ze Berdorf, well den Här Schmit haut nach do winnt, dat ass op alle Fall eng komesch Aart a Weis. Csv ass fir den Index, csv ass fir de Mindestloun, mee et muss awer och ëmmer nach gewosst sinn, dass och all Minister d'Recht muss hunn, och iwwer 2014 erun ze denken, ouni sech dann an der Öffentlechkeet déi gréisste Frechheete musse gefalen ze loossen. Léif Parteifrëndinnen a Frënn, et gi Parteien, déi sinn haut fir den absolute Fëmmverbuet, awer virun e puer Méint hu se nach d'Liberalisierung vun de liichten Droge gefuerdert. An ech kënnt elo esou weiderfueren. Mee mir hunn haut nach aner Suergen an aner Prioritéiten. Den Aarbechtsmoart ass hei zu Lëtzebuerg net grad deen allerbeschten. Wéi de Jean-Claude Juncker Aarbechtsminister war, hat mer 5.000 Demandeuren an du hunn se gejaut, Mer brauchen e Full-time-Aarbechtsminister. Dono ass de Biltgens Fränz Aarbechtsminister ginn. A wéi en den Dossier ofginn hunn an duerch d'Entwécklung vun der wirtschaftlecher Situatioun hat mer 12.000 Demandeuren. Do huet et ëmmer geheescht, de Biltgen mécht net déi néideg Reformen. Elo bei iwwer 16.000 ass et awer net méi den Amtsinhaber, dee Schold ass un allem. Lo waren et seng Virgänger, well déi déi néideg Reformen net gemat hunn. An et ass déi iwwersiichtlech Finanzpolitik, déi gemat gëtt. Ech héieren do kee Wuert iwwer Wirtschafts an Erzéiungspolitik, déi jo awer och Repercussiounen hunn op den Aarbechtsmoart. Mee do ass de Motto, Zu Berdorf ass alles gutt, an alles wat gutt ass, dat si mär, an alles dat wat schlecht war, dat ware meng Predecesseuren. Mir hunn haut en Aarbechtsminister, deem säin Zil éischter ass, de Chômage ze geréieren, wéi ze probéieren, de Chômage ze bekämpfen, well dat Wuert Vollbeschäftegung héieren ech do net méi. Léif Parteifrëndinnen a Parteifrënn, bei der geplangter Rentereform brauche mär méi Beschäftegung a méi Produktivitéit. Wa mir dat net fäerdeg bréngen, da bréngt dee Projet, deen de Sozialminister op den Dësch geluet hunn, iwwerhaapt näischt, well do brauche mer méi Beschäftegung an do brauche mer méi, brauche mer e Wirtschaftswuesstum. A wa mer vu Beschäftegung schwätzen, mir hate fréier eng Stolindustrie vu 27.000 Leit, mir hunn der haut nach 6.000, an ech fäerten, dass Enn dëses Mounts d'Ukënnegung kënnt, dass et der nach manner wäerte sinn wéi 5.000. Mee dee Betrib hat e Virdeel, Et war Plaz fir Onqualifizéierter bis zu Qualifizéierten, den Handwierker, den Affekot an den Ekonomist, en hat Plaz fir jiddwereen. A wa mir Vollbeschäftegung wëllen, an dat ass jo en Zil, dat mer wëllen erreechen, a wann ech vu Vollbeschäftegung schwätzen, weess ech och, dass mer de Chômage net op Null erofkréien, mee Vollbeschäftegung bedeit fir mech, dass mer deene Leit, déi wëllen eng Schaff kréien an engem ordentlechen Délai, an engem raisonnablen Délai, et och fäerdeg bréngen eng Schaff ze ginn. Dat muss eist Zil sinn an dat brénge mer nëmme fäerdeg, wa mer Industrieaarbechtsplazen hunn. Mir brauche Betriber, déi um Standuert Lëtzebuerg interesséiert sinn. Mer brauche Gemengen, déi bereet sinn, se ze huelen. A mer brauchen och Gemengen, déi bereet sinn, déi néideg Infrastrukturen an déi néideg Energiequellen zur Verfügung ze stellen. Wa mer dat net fäerdeg bréngen, brauche mer och net dovun ze dreemen, dass mer gären Aarbechtsplaze kéinte schafen. Mir brauchen dringend Plan-sectoriellen, an dofir ass et gutt esou, dass mer an der Chamber amgaang sinn dodrun ze schaffen, fir déi Plan-sectoriellen ze genehmegen. Mir brauchen e Bildungssystem, an deem ee forméiert gëtt, d'Perséinlechkeet vum Mënsch muss am Mëttelpunkt stoen, a mir brauchen eng Gesellschaft, déi Wäert a Bildung schätzt, d'Verantwortung fir d'Bildung an Erzéiung wouerhëlt an och déi Kulturen net vergësst. Dir Dammen an Dir Hären, léif Frënn, Dir Dammen an Hären, léif Frënn, d'Zil, nee eis Aufgab muss et sinn, dass all Kand déi selwecht Chance muss hunn. Dofir si mer och an de Maisons Relais e wichtege Beitrag, fir kënnen dës Chancëgläichheet ze garantéieren. An dann wëll ech awer meng Ried kuerz ënnerbriechen. Dann begrüßen wir bei uns den parlamentarischen Geschäftsführer der CDU-CSU-Fraktion, Peter Altmaier. Recht herzlichen Dank, lieber Peter, dass du trotz saarländischem Wahlkampf den Weg nach Luxemburg gefunden hast. Wir sind froh, dich heute in unserer Mitte begrüßen zu können. Den Ufank, d'Fundament, wat muss geluet ginn an enger Schoulreform an an enger Familljereform, ass, dass d'Fundament steet. Der kënnt keen Haus bauen doheem, wann d'Fundament näischt daacht. A wa mer et net méi fäerdeg bréngen, e Fundament ze leeën, sief dat doheem an der Famill, sief dat dono an der Maison relais, dann ass et schwiereg, fir och dono en Haus kënnen drop ze bauen. An dat musse mer maachen. An dofir musse mer och déi Reformen ugoen, déi an dem Bildungssystem sinn. An da musse mer och nach eng Kéier driwwer zréckkommen, wou mer gesot hunn, csv hätt gäre Schouldirekteren am Privatsecteur, wat mer net fäerdeg bruet hunn, well de Koalitionspartner dat net wollt. Mee ëmmer méi sozialistesch Gemengepolitiker mierken och, dass et ouni Schouldirekter um lokale Plang net geet. An dofir musse mer et fäerdeg bréngen, déi Schoulreform ze maachen, fir eise Kanner a Kandskanner déi Chance ze ginn um Aarbechtsmaart, déi se brauchen. A wa mer elo schwätze vun eise Kanner a Kandskanner, däerf een och natierlech dat Europäescht net vergiessen, den europäeschen Opbau. D'Dagesuerdnung vum Opbau an Europa muss eis och ëmmer interesséieren. Et heescht ëmmer vill, all dat Schlecht kënnt vu Bréissel, all dat Gutt kënnt vun heiheem. Dir Dammen an Hären, léif Frënn, wa mär net den Euro gehat hätten an nach ëmmer mam Lëtzebuerger Frang hantéiert hätten, wéi ee dat jo vill beim Comptoir héiert, da wëll ech Iech just soen, dann hätt och Pëtrol, Masutt, Energiepräisser eng ganz aner Quell gespillt, well nëmmen dank dem Change an dank der Stäerkt vum Euro hu mer et fäerdeg bruet, dass do och d'Finanzen an der Rei bliwwe sinn. E leschte Punkt, deen ech awer nach wëll ënnersträichen, dat ass dee vum Index. Vum Index war eng déck Diskussioun hei am Land. Den Index ass hei zu Lëtzebuerg e Begrëff, den Index ass hei zu Lëtzebuerg eng gutt Saach an den Index muss eng Zukunft hunn an den Index huet och eng Zukunft hei zu Lëtzebuerg. Mee et ass awer genau esou richtig, mir hunn d'Décisioun geholl, bis 2014 dräi Indextranchen ze garantéieren. D'Lëtzebuerger Regierung huet mat deem Gesetz, wat de 26 Januar 2012 mat 53 Stëmmen ugeholl ginn ass, de Leit d'Garantie ginn, datt se e Plus vu méi Kafkraaft kréien an den nächste Jore vun 1,3 Milliarden. Vill Nopeschlänner vun eis hunn dat net. An dofir heescht et oft, Brauche mär deen Index nach? Den Index ass jo am Fong eppes Blannes. En ass en Inflatiounsaustausch an e gëtt der déi Prozent derbäi, bei jiddwerengem 2,5 Prozent. Mir hate proposéiert als csv, mir hätte gär eng eenheetlech oder eng maximal Indextranche. Dodrop si mer gescheitert, obwuel ëmmer méi Leit och dovun ausginn, well wa jo e Produit méi deier gëtt, gëtt e jo fir jiddweree méi deier. An ech ka mech erënneren u vill Kongresser, déi ech matgemat hunn, wou et ëmmer geheescht huet, Firwat kritt deen, dee vill huet, vill bäi an deen, dee wéineg huet, wéineg bäi? Wier et net méi richteg, wa mer schwätze vum Index a vun den Inflatiounsausgläich, dass jiddwereen dat selwecht soll bäikréien? An dofir hu mer awer, an dat wëll ech soen, fir de plafonéierten Index hu mer hei zu Lëtzebuerg de Moment keng politesch Majoritéit. Wat awer net heescht, dass een net däerf doriwwer nodenken a wat awer och net heescht, dass een dat all Kéiers kann ënnersträichen, dass csv dee Wee wëll maachen an anerer net wëlle matzéien. Mee dee 16 Dezember sinn och nach aner Saachen ofgemat ginn, wéi de gestaffelte Waasserpräis, et ass ofgemat ginn d'Prix administréen, et ass gesot ginn, mir kréien eng nei Nomenclature. A wat oft vergiess gëtt, bei den Aarbechter gëtt 2013 den Ënnerscheed vum Statut unique ofgeschaaft an dat sinn 20 Milliounen manner, wou do Belaaschtung do ass, dat sinn 20 Minutte weider, déi domadden och an d'Distributioun kommen, Där Dammen an Hären, léif Frënn, an dat beweist, dass déi Politik, déi csv mécht, eng sozial Politik ass, an déi ass am Intérêt vum Bierger an déi ass am Intérêt vun deem klenge Mënsch. Där Dammen an Hären, léif Frënn, ech kéint elo nach mat anere Punkte weiderfueren, awer de Jean-Claude an de Michel hunn och nach munches ze soen, an ech mengen, et wier elo de Moment da fir zum Schluss ze kommen. Ech wëll domat ënnersträichen, Mär, mär hunn nach vill Erausfuerderunge virun eis leien, all zesummen, d'Regierung, d'Fraktioun, d'Partei, mat eise Memberen a Militante packe mir dat. Ech weess, dass mer gutt opgestallt sinn a mat Ärer aller Ënnerstëtzung wäerte mir et och an Zukunft fäerdeg bréngen, déi Politik ze maachen am Intérêt vum Land a senge Bierger. Vive csv! Villmools Merci.